Kadang raseuki tanyoe bak ureueng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Hai kan? Itanyoe ka treb hana inong, untông itu maleuek jih meukawen ngon inong jih. Ya kan? Jadi kadang na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala, nyoe lakèe meu'ah dek. Abang, na raseuki tanyoe geujok lé Allah Taala preh ureueng maté. Watèe gob maté tanyoe raseuki. Na nyan. Toh, ureueng maté tanyoe raseuki, awak peubloe ija kapan lé phon. Awak peubloe papeuen. Eh kan? Kalau seandai hana ureueng maté, soe pakai ija kapan? Hana mungkin gob icok bajèe ngon ija kapan. Dan tanyoe teungku-teungku kon tapreh si awak meuninggai. Ha kan? Kon makna jih tameudoa awak nyang beubagaih habéh umu. Inan. Jadi, terkadang rezeki kita itu bak yang kira-kira hana tayakin inan, tapi inan geupeuduek lé Allah. Beginilah cara Allah menilai dan memberikan rezeki kepada seorang hamba itu sendiri. Kadang raseuki tanyoe bak ureueng meucre. Igob itu maleuek tanyoe ha. Hai kan? Itanyoe ka treb hana inong, untông itu maleuek jih meukawen ngon inong jih. Ya kan? Inan raseuki tanyoe. Kan tatu'oh tanyoe. Rezeki itu segala-galanya, Bang. Rezeki itu maknanya min haitsu, di mana kehendak Allah tanyoe mendapatkan rezeki. Raseuki nyoe ka na, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Bukan maknanya rezeki nyoe ka na, tanyoe cuman menanti kedatangan rezeki, maka ini tak baik adanya. Menyerah kepada takdir yang model demikian, itu kurang cocok bagi geutanyoe, Bang. Raseuki ka na, tanyoe tinggai usaha pat geupeuduek. Dan perlu taingat, rezeki itu bukan hanya uang. Rezeki itu bukan hanya material, bukan hanya mobil, rumah. Bahkan raseuki yang paling rayeuk dalam tanyoe meurumoh tangga, Bang, adalah aneuk. Rezeki yang paling besar dalam kita berkeluarga, anak. Nyan yang paling rayeuk raseuki. Walaupun udeb tanyoe kaya raya, bila aneuk hana, terasa hampa kehidupan rumah tangga kita. Asyik bagus je kalon. Maka jih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, syukurilah rezeki anak yang telah Allah titipkan kepada kalian. Intat aneuk bak dayah, meunyoe na lhèe intat meusaboh. Meunyoe na meudua Teungku, saboh. Meunyoe teukeudi cit saboh Teungku, tamong ngon tanyoe ju keunan. Nyoe rasa syukur kita kepada Allah. Dubnoe sayang Tuhan geutanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk, Bang, ya meunyoe na aneuk, babah tanyoe nyoe karu sabe. Peugah haba sabe. Teungoh tajép kupi beungoh, babah tanyoe cubré. Meunyoe bahasa kamoe cubré. Meunyoe bahasa inoe peue nan ni? Nang keu nyanyi. Ilôn pat kuteupeue ma bahasa inoe. Nah kan? Teungoh tamangat jép kupi, teungoh tajép kupi, aneuk iplueng-plueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, bèk kaplueng, teupok bintéh, cayée idong kon tu. Apa lagi ya? Tanyoe teungoh meuhonda, ék tanggul bacut, kamoe mat, kamoe mat, rot enteuk. Tanyoe teungoh mé moto, mangat, duek neuh. Enteuk yah rem moto keunong dashboard moto ka. Babah tanyoe marit sabe. Pernahkah kita bayangkan bagaimana posisi saudara-saudara kita yang belum diberikan anak oleh Allah? Bagaimana keadaan di rumahnya ketika mereka ngopi? Teungoh meukupi, peue takalon cit hana. Lewat mi nyang keu mi, peue takalon. Lewat lé inong tanyoe sigoe-goe takalon bak jih, jih kalon bak tanyoe, leuek-leuek saja dulu doang kayaknya. Mata sot-sot takalon kon bungu cit tanyoe. Cit ka lagèe nyan jih. Noh jih. Ayo, mé moto, hana aneuk, cit kalon. Inong kalon di tanyoe, ka na lé. Itulah. Dubnoe. Betapa banyak uang mereka habis sudah berobat untuk mendapatkan seorang anak. Trok u Peneng, jak u Malaysia, jak bak klinik-klinik, meulampôh, ka luka puo-puo meulampôh hana jih. Tanyoe bang dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe, na payah tameuubat? Hana, lagèe jeuneurok pageue rumoh. Dubnoe sayang Tuhan keu tanyoe. Dan minta maaf nyoe untuk abang-abang lôn ilèe, teungku-teungku, adik-adik lôn tuan, kakak-kakak, ibu, makcik, kalian yang belum diberikan rezeki oleh Allah berupa anak, nyoe perlu kalian sadari, bukan Allah tak sayang kepada kalian. Bukan Allah tak memperdulikan kalian, bukan Allah tak menerima doa kalian. Tapi peucit, geupeuteun aneuk lé Allah untuk tanyoe jinoe kakak, itu bertanda Allah teungoh sayang keu tanyoe, bang. Soe teupeue? Sebab lam ilmu azali Allah Taala nyoe, bang, geuteupeue peue nyang teujadi, peue nyang akan teujadi, peue nyang ka teujadi. Soe teupeue kadang lam ilmu Allah Taala, meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe kakak, aneuk nyoe nyang tukang peumalée tanyoe lam gampông, bang. Soe teupeue kadang meunyoe geujok aneuk bak tanyoe jinoe, aneuk nyoe nyang tukang hu tanyoe lam nuraka Allah singoh di akhirat. Allah tak ingin kita malu. Allah tak ingin kita duduk di neraka. Geupeuteun siat. Dang-dang. Kon hana geujok. Hana thon nyoe thon ukeue. Nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Nyoe beuseumangat udeb. Bék lebai. Bék enteuk ban 7 thon hana aneuk lahé. Bék lagée nyan tanyoe udeb beumeuagam, bang. Peuseumangat inong tanyoe. Hana peutakarat lé, bang. Umpama ikheun lé inong lé. Hana peutakarat lé, bang. Saba ka. Lagée hana meutuhan ka. Kayak nggak ada Tuhan aja kau. Bukan nggak ada Tuhan, bang. Dah 7 tahun, bang. Lelah aku dah. Berobat mana-mana udah, bang. Hana thon nyoe thon ukeue. Meunyoe hana thon ukeue, thon ukeue lom. Hana cit thon ukeue. Nyoe hana cit 5 thon ukeue. 5 thon ukeue hana. Meukawen saboh teuk. Nyoe pih nyoe bék kheun. Ya, bék kheun nyan. Ya, ya.